mulai sian na tubuh ibana satu nama naik tu benua gijang. Oh tuturpuk cederio. Baya kok kita mamolo Tuhan Yesus sendiri mengenet turpuhon mengutip ayat khotbah hari ini menjelaskan isi doi mana buadong guluna satu nama te di hauna pinor silang satu nama naik tu benua gijang. Luar biasa sekali. Ido baina hudok nakin istimewa do turpuhon. Secara khusus di paborhaton amang si majutak do keluarga do macakon amang si turus do keluarga. Satung takas taida amang do tamuak kainang. Songo si huton Kristus sita iko songo Tuhatta Yesus do hita tutu mangulu marsaor mangula saliling mangulu hita di Portibio. Ikut congoni mana do. Mahoroana istimewa upain na turpuhod di ene Tuhatta Yesus di ngoluna di pakubasyon na ternyata dibatasi tulu sada di bata ama anak dokter di perbedia tot di doi bana jangan dong nabui marhidai secara kata marhite-hite si malolong perdagingon jangan dong alai tot di debata patorakot tu hita. Na mangula do debata ama anak dokter di perbedia siap bonana sahat rodi saliling nililingna sian na somar mula jaladang marpacohotan marhite-hite huasona nagugui marhite-hite hatana marhite-hite todina. Jadi hadirio ni debata do hatana do todina daktar sirang. Ala di do porlusi tutu hita mangatusi di minggu Trinitatis on. Datung na berperiode debata songon na pinikiran di dongat tadi ba. Ayarong lo hala Kristen seolah-olah berperiode debata. Debata ama di pada nerubi mai manoppa Portibio ro di isi nasudi. Yesus Kristus ro tu Portibion tu budi barani pinaha di Bethlehem. Sahat tu nama naik ibana tu benua gijang. Sedulu zitun. Ima periodina. Dung hidup koni 10 hari naik dung manaik Yesus Roma tot di Purbedia. Sahat ro di hari parbudi. Gabe seolah-olah hiran nomor periode tu hatai kereju. Hape dahang. Sada do di bata. Songon nata tajaha di 5 Musa biduono mayat opat. Sada do di bata. Tuhan itu esa ninna do di si. Mula di ulangan pasal onom ayat opat. Alai di bata nasa sadai patuduhon hadirion na secara khusus. Songon nata hati dakko di hataha porsyotta na tulu buhu tulu ponggol. Di bata ama ibana do di bata na manoktong na mangolu na marhuaso na somarmula na somarujung. Ibana do tutu manop palangi do tano rodinasa isina. Alai na mangula do debata menjadi hosian na sorong gabiarong marhite-hite hatana. Da sudi do hita tahe pacocor homolo di tikinatal. Dungi makuling marebata jadi mahona tiur bajadi. Jadi maho ajak kadang bajadi. Jadi maho kadorbia bajadi. Sudah menjadi hola marhite hata ni debata. Jadi molo di do tu hatta. Kobar tu sakap na lau palu hojolma siad dosa do tamatian. Gabi-gabi ya maho ninna tu si Maria. Adorak sobabu habubuhan. Hatan itu hatari. Ido penna di do si Johannes. Di Johannes biduseda. Ayat 10 pati. Hatani debatana menjadi hosian na sorong gabi adong.
ido nagabe jolma ibagasan Kristus Yesus. Dikuari maibana anak. Basa dikuari anak Allah jolma situ tudo ibana nakpe dang hasil perkawinan ni bawa doh berua ibana. Alai alani toddi ni di mata. Asa amang doh tamu kainang debata situ lusada ima debata nama noktong nama ngulu nama ruaso sian na somarmula sa rodi sa liling-liling na dang maraucungan. Iba na ma nanaing papotcor rohat tanwaing asabuhi hita mangulu songon Kristus Jesus. Yesus naung gabi daging gabi jolma songo kita pasauto sakap ni di mata menubus jolma sian nasa dosa asa mangulu rodi saliling nililing na marhite-hite hagukun ito di porbadia. Idu ben nahu dok sotu pahibat puta rasa hita heran nahe bui hita makubas mangulahon pasauto sakap ni di mata sian dirita tidak akan bisa. Dangadong jolma nabui pasauton sakap doh lomo ni rohani debata anggo somar hite-hite hagukun na siya tod di porbadia. Itu ben nahudok istimewa do turpuhon Jesus sadiri makatidakon songgop do tuau tod dini cahubanin ma. Iya. Nakid dikutip do amak padita naking padita robe dikutip do Lukas 24 ayat 10 lu 10 siai. Isi martaida pabua Yesus sadiri pe mangenet ayato namang dohot tabuak kainang lau patorakon sudi pakubasionna marhite-hite todi porbadia. Anggo secara kedagingan sia sudut hajol maon berak tarulasai. Tarulasai. Taingok do tiki pasyot tahe dinanaing tuhon nama silangi sia Jerusalem tu dulu Golgota martangi yang do tuhatai di dulu Getsemane au nabui namu terbain namang buat ma pangino manusia nau dicobai mana do ala sian hajal mau dak tarulai dicobai mana do mangilik amana melubui Tuhan cara na asing mabai palua honcol mau alai dang rohak wenna ikut dituhu do silangi ikut dileai do ibana ikut dilicingi do ibana ikut dipastapi do ibana ikut diludahi ditijuri ikut di ilasak do suksang duri baraburan mudari sia si majucunga. Enggak ada yang bisa menahan itu, melakukan itu. Moloso todi probadia. Alani amang dohot tamu kainang soni donang tuhi tape. Lumobi ma dia amang padita si majutak dohot amang padita si torus. Hawi dohu hanguluhon. Tukso talap dua giaha. Tangau. Alai manang natudia umar ho basayu pakilalahon do. Saya rap do Tuhani madongani au manarihon au mangaleon nasa narikot asa boy tulus sude ulau pakobasioni dangalan adong diau dah sama sekali dah dangalan apistar rau dah dangalan aong bekiku di kantor pusat sama sekali dangadong dangadong dah. Memang adong doa ke Jenderal Pak Pan. Oh lo, ale dak ya hucalo manang Asia ni. Ale dak ya hurangan au. Sai terus do dileut Tuhani narikot. Dak kola ditiki huhobasi huriai. Ipaleo nak narikot. Je mulai calo padita pengau hilalai. Jono tu hutani pagarak sana lingkung akyam matai hutani amang tewi si turuson.
Dopak nagaba, nagaba yu do marhuriah yan. Iro, hutannya mang situ rusok pesi do, sada lingkungan nami do. Iro, maraya guarna. Iro, amang do tamu kenang dango mo pedistri Tanah Jawa, mo lo barser mo kami tu sodo jalan gereja. Iro, tahun 2020 eme dope balajo di si. Welu kaling ma eme sebula balajok. Welu kaling eme do dadang boras dah. Eme do. 5.000 masa kaling tiki. Tak kuat sonari sedi sakaling. Anggo sonari nga cako be ngau 6.000 dua bulok. Sakilo ate gabah sonari. Itu dah. Angguna jolo ba 5.000 do sakaling. Jadi molo dihepek ko ni dak cukup sama sekali. Ay wama hola nongkos pe naik gandai ba manang atlas. Habis be ser sebulan. Nangi bah mangan di dalan, ba habis beda. Ayo 40.000 do hali-hali huni. Ay walu kaling hali 5.000 kan 40.000 do. Iya. Alaya mang do tamu kay nangi manahu hilala. Pasyado Tuhan ni. Mula kau sa ser jalan gereja, ngolo getung ipit tu ni jabui. Sayur. Ikan asin. Gula. Ay sir, la suhumoto di sa tu sa dari si mampay ni di si. Iya. Ay so ni macara ni Tuhan ni. Iyo. Betul la ko to sa tu sa dari si. Adong guna jukat adong. Ay ada hobang karana uja buku si. Iri orang kaya o. Tapi ala na burjudo tu padita resort tu. Ileo kareta na ho pakke, duli-duli terbar kareta berat gulung heping nyor naruhana. Ibong kerja muki, habis sudah. Ibu ada kepakean. Iya, Tuhan itu. Erak songo kala nyor do peka mahasiswa itu jago-jago ganteng-ganteng nih. Olah lau praktik piawasa berjas. Alahon nih mahasiswa nggak berjas. Baga-baga musik. Nama rakyat do jasi, hugat tu kumadi pudi ni pitu kamari. Ibu kapanakoi mahorwa pitu ni kamari gabi holi ma. Hola ni mana malua silen nai ibu du sudi. Do na kotor ibu do. Paya ko kau ah. Porsu do petunggu do wal diki ido. Alai do, beh gabi marbaju nai baru do wah. Panleonya karua si. Ido bakat sifata odo nai do warna nate. Blessing in disguise in nate. Berkat di dalam ya. Amang do tamu kenang sakro di detikon, soni do hilala terus. Dakya ho pangasahon nadong diao, enggak ada. Dao. Nadong di hutio pipe dang milik kui. Milik ni pataro si pakyok ku do ilau melayani. Iya. Si pakyok di. Jala dakya idora amang eben na perpudia marjamita isok kan ido sang na mirip-mirip do to amang padita. 5 juta kon niku kan ada orang pala hu persol ho kami akan namar perdomu watu si na penting dengkap makko basi tubuh hapor siaw ni ruas adok semangat namar huriai miru anggo kasih bayanoni bangaong suak-suak ni relatif dui ido songoni do alai yakin mahamu molo rikot dihita pasaut to sakap ni debata di ngulutta baik di keluarga baik di huria, baik di masyarakat, para dion ni di Bataro. Dang bui lomo salah na porsea, dak wala padita na hudok. Sude na porsea, dang bui lomos di nguduna. Cela sementara do sude na dong dihitai. Idu pa na iko pakeo doi pasangapod di Bataro. Patonggiho persauran. Asa sudah marlas di roha. Idut to. Alani sedohonok kudu terus. Dok kadong aku pertohonan unang lomos di nguluna. Aw marapat dita saya ada mungkin adong rabi berapa. Setiap rotu saya ada huria dakya huatai balajo. Ada raso sentralisasi pe. Ngap kiai. Itu. Dakya huatai cenderamata, dakya huatai. Adong marang nasodong dangurusakui. Itu. Jerong gokak kuria dengan tradisinya masing-masing.
nakpe tekor do terus gerejai selama kepemimpinan na sekian tahun, 5 tahun misalnya. Ale ala nga 5 tahun harus malan nasida mga leo tulumayo, leo tulumayam. Alay padita na mapay surplus gerejai membangun sana sini, alay do sa tahun lebih do piamang irison nasom main na. Itulah banyak tradisi-tradisi yang sebetulnya tidak gerejani. Daksian haporsiao. Iya. Anggo yau dak yau persoal honi. Jarong do sa de gereja ala songoni. Au dak keliling-liling sa de gereja mang. Odo pe. Sa sitong nang ekopid daw sa mariaton. Odo penuliling, 4 tahun, 2 bulan manuaing. Iya, biasanya usah ada 1,5 tahun, 2 tahun. Iya. So itu. Selas doroh aku mulo hato patok pidda. Nak sorok cendramatana. Iya. Iya sa tungiri pamuru mani. Ala ni cendramata gawe lasrohana pidda sa dihojuk rupane majalo cendramata. Enggak lah. Gari ada sada huria. Ala ipasa dotong cicit cendramata. Alay hubigi-bigi marupani naholsoan na sida. Magabi hujalo do ringgani na sa dia bi alay bagabi hulet do hamulatekku. Tu huriyay. Nang buoy rugi huria di bay padita nang buoy. Ko terus do mangomo. Iya. Tak pola lomo sita isi. Gari ada talulu hita tu akka kiai. Mulu akka kiai bo. Ipalean du sudi tu pesantren nih kan, paling aru dulu. Nah jadi ikung gugu muna do, ikung bayano muna do bergugu padita, beringgas manupah ya kaulau sosial. Itu, iya. Ikut soni do mang do utama kenan. Dak ya hita mengadului pangomoan, tahu. Lana tak persiajari do isi nakka, lebih dia di bibiltai. Termasuk si Paulus. Oh ada citiru di si Paulus on. Kamu jo ulaunya apostel bidu 20 pitui. Namar layar nasida sebagai tawanan dari banan dia sasitongna akatetara do mengawal sia Sidon marlayar lautu Roma. Tapi ruh hebe-hebe. Sorok si panganop be. 10 patari dang mangan baik kamu 10 patari dang mangan. Terancam do nasida ala di hebe-hebei kandas kapalna alai 270 palak kalahi di kapali ileuna apostel Paulus no mangan. Wah hebat do Paulus sa narak rupani. Sedi hari do bainok kusonon naro rupani. Kan nileon cuma ngasudi na sehuriai. Ni uji dunian dia kataun nasalpu songoni. Itu, alai ba kurang dobe, iya kurang dobe. Cali soni doa kepadita, natakas porse ya, di matado manongos, di mana marhubas di tonga-tonga di huriai, enggak pernah khawatir. Jaladak ya berorientasi jabatan do hepeng. Geriada ikut si pikiran do buado asalam mamura huriai. Ido doa, abang. Iku margugu do huria pasautun ulau persuruan ni demata. Iku margugu do. Jadi yang gopat dita natakas marhapor siaon saya marusaha do ibado asa lemergugu huria. Iya. Takola soal saldo on tahu. Ale margugu mangurupi. Pasautun nakaulaon lomoni rohan di mata. Tau 10 tahun lu kritik do di jamitakku hekebi pirau mangun Jakarta alahona tong mar miliar do saldona aledang margogo tong mangurupi huriana memet tangarong lapatan nih sonang gabi perusahaan huriai mamora kan ikon naipakir to lao mangurupi i calo padita do piautiki hujami tahu di sonon. Manong di baik kuria tau namang doh tamu kena mengurupi huria na met di Tangerang na ruas na buruh pabrik na setiap tahun minus nggak ada. Ali bangka dong bolo akhir tahun huriai saldo di huriat tak sekian miliar inna kan itu apa
Iya. Jadi huria na mangolo di bagasan tot dini debata iko boy do mabuan hamazuan. Iko boy do mabuat perubahan. Lumobi matuakan na memet na pugus na gali na sumardi hadiah korban ketidakadilan. Ido diturpuk jamito namang dohot tamak kenang. Jala ido upain na dipakai Yesus turpuhon. Patorakot jude. Pakubasyon na. Memang ido di baju Yesus. Aisyah narok korodi upain na boy di leoni mana 5.000 halak mangan. Enggak ada. Hola 5 do roti dohot 2 deke. Ipe milik ni dadana do. Isalo. Podo. Jadi jangan tunggu sebagai orang percaya, jangan tunggu kita kaya dulu, punya jabatan dulu, punya pengaruh dulu, baru aktif melayani. Jangan. Talah cuma narong di hitan wain. Sianido hita di jauh di pata. Laho pauliulihon huriana. Unang lomos sita. Jala kiliru doi molodong ala Kristen. Mangasahon na dong di bana ibana. Mangasahon kapistaran na. Mangasahon pengalaman na. Mangasahon pencapaian-pencapaian na nasa ilaon. Mangasahon sinamot na. Itu keliru. Ala ikon na mangasahon hagugun ni de matahado. Di sabungan karas-karas daw marjamita di si. Ala dong huwereng do potensi i. Gudang halak nong loja gabe didok. Amang tu tahun naro unang majoro tahu panitia. Puasa aluja do amang. Marliai ba on ninda kan. Itu tanda-tanda bahwa selama ini dia melayani di gereja itu mengandalkan kekuatannya, mengandalkan pikirannya, mengandalkan apa yang ada padanya, bahkan mungkin juga merasa rugi bana. Tapi daktar tak bujo ni. Bodo si pata tabain nadengkan boy. Alai mono siang gogom do yamang do hotamu kenang sian habisuhom musyak kapistaramu sian nadong di ho. Lihat satu waktu arsugu do hita. Maju do hita. Menolak do hita. Alai mono tajalo hagugus siat de batamar hite-hite tot di perbadia dak kaloja kita hima. Maka anjing nasi lilingon tikiri sona mang padita robet mencelincah dua muhuda. Bah, sotong pida mangong ga bidang lincah kamu. Bah, sotong ga betarura ba sa naking ai kan epistel tai dak tarura kita benu pakirimonin na. Bah, sotong tarura kita bah. Ai mah ulu tuai tik yamang padita robet do jago sonari dangin na. Bah, sotong bah. Sampai binaik kamu akatiruan dohamu di resoton. Begitu dah. Itu di Maria sabungan hudo deh. Ahi tamanau pugos surawa di resoton niku do. Hola resoton sabungan do nasar 50.000 pilet tahun. Pagi orang ngabar 300. Sisar 50.000 ono 10% dang ro. Oh iya. Jadi saya binai mahamut tok tudo sakkan. Alai mo to hamu damang do tamak kenang. Kami do na sila. Adak tartiru yu amang ulutuin na. Jadi bagai sarwaku. Buado ba no muna maniru Tuhan Yesus molo ulutu pedang bui tiru hamu. Iyalah. Habe hita si utot Yesus. Neng maniru Tuhan Yesus. Imitatio Kristi. Dan itu tahe. Ima. Alai mo mangi huto ulutu pedang mampu hita. Jala hamu petong unang gabe molor da. Ikut tabas semangat do. Manung na sudi pen no pakubasyon na magsituruson. Tatanyak ko ma. Asa unang gogo na ipangasahon, unang pikiran na, unang pengalaman na, unang nadong di bana, ala isyan hagukun ni todima. Ala namacalo hagugo siya todi dakkaduja namanginang. Saya mardapot-dapot do. Jalon na siya di bata hagukun. Mardapot-dapot habisuho jalon na. Sude narikoti. Sotong di doa mang padito, ay waduh uriyo, saldo na pe, inanukan,
Dah memang, so tu ngalani saldo. Au biasa do memang songon na di pom bensin do selalu melayani. Itu kilau mau ngisi bensin, kan itu petugas nih dari nol apain. Habis keluar iba siap pom bensin ini full tank. Wah itu tuh, sorry do perdita dah. Iya, au ma pareses perjolo dung di pasada di KI Jakarta. Au pareses perjolo. Nol. Kas nol. Buasa. Kas ni distrik Jawa Kalimantakian naga bede bos kak nuaing. Sudah itu de bos kak do. Sisa kas ni distrik 2 naga bede distrik Banten nuaing. Sudah itu Banten doi leon. Distrik itu dulu. Sisa kas ni distrik 2 naga bede Bekasi nuaing. Betu Bekasi do sudah. Atau dia do modal ni distrik DKI Jakarta. 0. Merapu MPSD pertama sekali aku pareses. Biasa ada ruas do tubuh kumah udok. Neng merapu tami MPSD ale rang adong hepeng. Iya bumo mahami merapu tadi ini kopi noma atong dang mang pola kan. Kan itu. Iya. Jala 3 bulan hutekken utang lau mang mabalajoy pegawai do staf di kantor distrik 3 bulan. Do alai, luar biasa do. Pasu-pasu ni Tuhan selama Habib Pareses. Tangaung hurasa do pena bui mengibangi. Tiap tahun hukirim do saya ada mobil baru Avanza. Tu distrik na Pugus. Tu Sibulga saya ada. Tu Samosir saya ada. Tu Tanalas saya ada. Tiap tahun. Tiap tahun hubay Pesparawi. Marcelo Pesparawion 100 juta. Ido. Jaladak pala hujalo gabi kasni distrik di resort na pelaksana do tinggal sudi. Merlu ba matong ka resort majalo dangi. Tu tahun naro hami main na betul ya itu matong 100 juta no saldo pa gisi kasin na kan. Isalo. Do kamang dota makena. Kantor distrik nih bangun. 1 lantai penuh sopo marpikiri. Do lantai onum. Sudi sian 0. Alanya hurian itu hatta na tahu basi. Masa nariko di huriai dang leanon na? Iya. Apalagi amang dota makenang iturpuk sadarion. Luar biasa do turpuk sadarion amang dota makenang. Budu tajaha jo ayat onomi. Bisa enggak nampak di sana ya? Ayat 6 ya. Taput dudangi. Allah yang gohamu targoar akamalim ni Jehovah perhalado ni debatatta dohonon na tuhamu sinamot ni akka bangso perbegu panganom muna jala hasangapon nasida do suluhom muna je pola mabiramo nak sodok sinamot tu pelu Tuhan itu sedia sinamot ni bangso perbegu naneng dohonon nada tungga besian somi perbigu nuai. Ale naneng dohonon na marhuaso do debata. Mangalehon sikop narikot di ngolu ni akana porsea. Asal ma uduk kita tu ulaon parsuron nai. Jadi siapa saja yang sungguh-sungguh mau melakukan kehendak Tuhan dalam hidupnya tidak usah khawatir. Iya. Ke persikola saya uduk di. Kalau kau pikir orang tuamu miskin tidak mampu membuat kau kuliah, kau salah. Bukan orang tuamu yang membuat kau kuliah dan berhasil. Tuhan. Begitu dah. Si gudang halak nama orang bapakna. Gagal do kuliah. Kan gudang gua banyak. Tapi banyak yang tidak punya apa-apa, yang miskin. Tapi anaknya sampai ke London, sampai ke Amsterdam, sampai ke Sydney dan lain sebagainya. Sorok kepeng di bapak, nah bodoh. Anaknya itulah orang-orang yang percaya kepada Tuhan. Jadi akan porsea mang doh tamak kainang marsitu tu do ibana mangula julonna. Jala dang bodoh honota tod di porbadia do dia unita HP dang fokus sita dia kaulota. Secara khusus di bawah parameter ada tolok ukur ternyata. Nang bui hita sembarangan medok.
to di perbadia do marguguyo nao ale mo lo sorong do pabahinata sorong perbuini na taula madangat to. Iya, jadi mungkin imara uben nasanga hita masitadan asatong bui akka pengalaman niba dihagugun na siya Tuhani binaritaho Tuhamu asahamu petok songoni mancalugugu siya Tuhatay ido amang dohta makena songoni matahirim dinabor hat amang padita robet siyan huriat taon lambar taba-taba makalas ni roha do pasu-pasu jalom muna lam tugu mahasada muna jalalam takas mapakilalahono muna hagugun na siya Tuhatay marhitito di porbadia do hita pasauton akan uli na dingkan unang marsak kamu paborhato namang padita robet do inang ano ku bagi mangat do hita iku marlas di roha do hita dang marlas ni roha ala nagpidda mangodaw marlas ni roha ala naug sanga di padai hodde bata Tuhamu akan nauli nadinggan seliling amang padita robe sombangula di son jadi kita mensyukuri makka mulatehon makka lacon sudi dinggan bahasa ni di bata seliling amang padita robe do inang di tonga-tonga muna di son ima menyemangati hamu papocor hamu na makirim tujolo dungro amang padita bonar sitorus merhubas asa bersemangat na si deto haruang giku bui baconon narwana ka ikut lu bisa non ikut hidup donon ni amang sitorus ona na tujuluan niar hidup dah iya ala ni do amang do tamak kainang di bagasa pakiri mena manguru do hita paborhato namang padita robet doh majakon amang padita bonar marsanga matuhata marhiti-hiti para saora do pakkubasyota sian dikinasal pusaha rodi ari nanang ro amin ali Tuhan mauliate marohanami diho nunga takasu tangiho kami sian hatam na badiaina papocor rohanami sian asini roham do dengan basam sabing do tar patu pahami patulus sami ulau parsuromu di ganup hami dina jinum hami di huriaon marsaor marpanidangion dohot makubasi ulau nasini roha tung macai uli hupak kilalahok kami nasay laon tonggi parsaoran nami na say laon niuluhon ni napasom padita Robert si majutak jala bagas sa porsyaon nami marurat nalani hatam nami namehon na sida gudang nabuhi hudunduk kami marhite-hite ulaw pakobasyon budak situ tutahe sian naso panagama do naso pakirimon nami doi sian asidot holong ni roham do dengan ni basam naso hasuhata ni doi hucalohami mau lihat marohanami di ho todim todi purba dia ido hura jumihami mga lehod dia kamanami do inanami parhalado do ruas di huriam di son hauduhon laho mangulahon ulaw parsuruomo toktong mahuhirip paminak tuakarin na nengro parsalamu parguguamu donganamu amanami padita Robert si majutak makubasi ulaw na baru di huriam HKBP Tambusari pos dorohanami Tuhan hoddo sakap na uli na dinggan dia kapajugomu dinaposom padita Robert patuduhonommu do naposomo mabuah pasu-pasu haulion di huriam HKBP Tambusari ima Tuhan nahu halasok kami di bagasa sadarion jala ima tangyang nami ilihilik nami di naong ditongoso ama nami padita bonar sitorus manguduti kaulaw pakkubasyoni pos dorohan nami
mangasahon gugum marhite-hite todim to dipurbadiai do mangula naposom padita bonar siturus di huriamon unang loas sami sia roha do pikiran dohot akka gugu nami sabik kami makubasi huriaon tak tolak gugu nami noni dak kapikiran nami noni dak tarulah hami nanggo sada nature anggo soto dim to dipurbadiai suang songon Kristus Yesus siang lau tubuh seorang tu portibio saha tu nama naik tu banua gijak saluhut na todim to dipurbadiai do nama ngula di bagasan pakku basionna mangalehong kuku mangalehon iras ni roha songoni mana kami salut Tuhan pasu-pasu mahami akamanami na nami parhalado di huriamon sian na saya laon takas na sida di bagasan hasadaon ni roha dot habuluson ni roha makubasi ulao di tonga-tonga ni huriamon songoni manak tuak kaari na nengro nangakaruas ni huriam sian na met remaja na po subulong ina amad ho lansia pe sisada roha sisada tahi mangula pasauton akan nadingka di tonga-tonga ni huriamon masih maroha pasu-pasu matoktong nasida guda nga kahaulion naong huidahami saliling di pakubasyon yamanami paditarobe si majutak pos dorohanami Tuhan marlipa gada lehonomu dope akan nauli nadinggan asal burju nunut pos itu tu rohanami rap dohoto ula honon nami dope lubi siani asi maroham pasu-pasu maparsauran nami di bagasa sedarion samar sangap po jalago las ni roha kami paborhaton naposom sian tonga-tonga ni huriam do majakon naposom namangguduti ak kaulaw ni di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Tapuji Tuhata, huhut ma tapapungu peleata pelea dua, dohot pelean borhat-borhat ni uluan huriata. Thank you.
Hurian itu hatta masuk mahita tua cara bisa sambut ni uluan ni hurian itu hatta HKBP marihat ulu tua. Alani maredde mahita nomor 120 sada ayat sada. Amuna hurian itu hatta Yesus Kristus na punguno yang di bagas coroon. Lumubi maruas ni huria. HKBP marihat ulu tua resort marihat. Di bagas atikiosa mahita tu acara paborhat ton padita. Fungsional HKBP resort marihat nama kobasi di huria HKBP marihat ulu tuaon. Tabigi ma surat keputusan ketetapan ni opuye porus taringo tu perpidahan ne amata padita Robert Hendra Simanjuntak sarjana sains teologi ima na jinahaho ni amata situa Simanjuntak perhalado resort marihat. Surat keputusan ketetapan nomor 281 garing Pedita garing SK garing 03 garing 2025. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang tugas panggilan pelayanan sesuai dengan Alkitab, Konvensi HKBP dan peraturan HKBP, mengingat aturan keporsionalia HKBP 2023 dan PPKU 2023 memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayanan penuh waktu dengan dua memutuskan menetapkan nama Padita Robert Hendra Simanjuntak SSI sarjana teologi nomor induk pegawai 201907 garis 1 garis 2005 1978 garis 029 tanggal lahir 20 Mei 1978. Jabatan dahulu pimpinan Jemaat HKBP Marihat Ulu Tua Resort Marihat terhitung mulai tanggal 15 Maret 2025 menjadi pendeta fungsional Resort Bongbongan bertempat di HKBP Tabun Sari, Distrik 5, Sumatera Timur. Dengan ketentuan A. Menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi poda tohonan. B. Menerima belanja pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. C. Kenaikan belanja pokok dan tunjangan lainnya ditentukan
dan dibayar sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut ketetapan pimpinan HKBP. D. Memastikan upading database jemaat online setiap saat di semua aras pelayanan, distrik, resort maupun jemaat. E. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan dilaksanakan. Petikan. Surat keputusan dan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan. Sekretaris Jenderal HKBP, Kepala Departemen Koinonia HKBP, Kepala Departemen Marturia HKBP, Kepala Departemen Diakonia HKBP, Biro Personalia HKBP, Biro Jemaat HKBP, Sekretaris KRP HKBP, Bendahara Umum HKBP, Komite Urusan Pensiun HKBP, Preses HKBP Distrik 5 Sumatera Timur, Perhalado HKBP Resort Marihat, Perhalado HKBP Resort Marihat Ulutua, Perhalado HKBP Resort Bongbongan, Perhalado HKBP Tambun Sari, PPSK HKBP tertinggal untuk dapat dimaklumi. Ditetapkan di Pera Tarutung pada tanggal 6 Maret 2025. Huria Kristen Batak Protestan Eporus Padita Dr. Victor Tinabunan MST tertanda tangan. Demikian. Amuna Amang Padita Robert Hendra Simajutak Sarjana Sains Teologi. Nunga mangulah hamu di HKBP Marihat Ulutua Resort Marihaton saliling 3 tahun 10 bulan. Hobartu surat keputusan ni Eporus HKBP di pasahad do hamu ulau nai baru mangula gabi Padita fungsional Resort Bombongan Maringana di HKBP Tambun Sari Distrik 5 Sumatera Timur. Alani di bagasan goar ni di mata ama. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni Tod di Porbadia. Mewakili Preses HKBP Distrik 5 Sumatera Timur, Hupa Borhat Mahamu, Sian HKBP Marihat Ulutua Resort Marihaton. Tuhata Yesus Kristus Raja ni huriai mapata uhok kamu makobasi ulau ni Tuhani. Diinganan pakobasi muna na baru rap dohot keluarga. Amin. Martang yang mahita. Ali di batama namin nagok asini roha dohot holong ni roha. Narodo hami todo pamulao pasahaton hamalateo ni roha nami. Siala pangurupiyom mo di naposamot liling di pararho makobasi di huriam. Nunga sahat diula, ulaw nagok na pinasaha mi. Say bay maramos marparbue di pakobasyon na sida na salilingon. Patugu hapor siyaw nagpakirimon ni ruas ni huriam. Tuhanguluan na saliling nililingnan. Amen. Dinamaredehita nomor 700 sadaya sada Roma 7 amak Padita Bodar Siturus dohot inang. Lahu manguduti pakubasio di huriaon. Tabigima surat keputusan ketetapan ni Eporus HKBP
Taringot tu penempatan ni padita fungsional na baru. Ima amata padita Bonar Sitorus Master Geologi. Surat Keputusan Ketetapan nomor 282 garing Pendeta garing SK garing 03 garing 2025. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piharaja Tarutung menimbang tugas panggilan pelayanan sesuai dengan Alkitab, Konvensi HKBP dan aturan peraturan HKBP, mengingat aturan Personalia HKBP 2023 dan PPKU 2023 memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayanan penuh waktu dengan memutuskan menetapkan nama Padita Bonar Sitorus MTH, nomor induk pegawai 2002191-1804-1973-007, tanggal lahir tanggal 18 April 1973. Jabatan dahulu pendeta HKBP cuti sakit di luar tanggungan. Terhitung mulai tanggal 15 Maret 2025 menjadi pendeta fungsional Resort Marihat bertempat di HKBP Marihat Ulutua, Distrik 5, Sumatera Timur. Dengan ketentuan A. Menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi poda tohonan. B. Menerima belanja pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. C. Kenaikan belanja pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayar sesuai dengan ketentuan berlaku menurut ketetapan pimpinan HKBP. D. Memastikan uploading database jemaat online setiap saat di semua aras pelayanan, distrik, resort maupun jemaat. E. Apabila masih terdapat kesilapan atau keliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan dilaksanakan. Petikan, surat keputusan dan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan, Sekretaris Jenderal HKBP, Kepala Departemen Koinonia HKBP, Kepala Departemen Marturia HKBP, Kepala Departemen Diakonia HKBP, Biro Personalia HKBP, Biro Jemaat HKBP, Sekretaris KRP HKBP, Bendahara Umum HKBP, Komite Urusan Pensiun HKBP, Preses HKBP Distrik 5 Sumatera Timur, Parhalado HKBP Resort Marihat, Parhalado HKBP Resort Marihat Ulutua, PPSK HKBP bertinggal untuk dapat dilaksanakan. Ditetapkan di Pihara Tarutung pada tanggal 6 Maret 2025. Huria Kristen Batak Protestan Eporus Padita Dr. Victor Tinambunan MST tertanda tangan. Demikian. Ihutusi tangi hokamuma ulaon ni uluan Huria hobar tu aturan doho peraturan Huria Kristen Batak Protestan. Na parjulo manguluhon Huria marsadasada sumakapi doho pasauton akaulao pakobasion hobar tu situlu pajawon ni Huria paduahon manguluhon parhalado nagoptiki hobar tu parsagi ni ulon lagi manguluhon rapot Huria rapot parhalado partohonan do rapot pamiliton yak pengurus ni dewan seksi doho panitia pembangunan paupato patulucon na pinutuson ni Sinode Godang, Majelis Pekerja Sinode Distrik, Majelis Pekerja Sinode Distrik, Rapot Resort, Rapot Parhalado Resort, Rapot Huria, doho Rapot Parhalado Partohonan. Palimahon mga ramoti, manugunugu doho pahicaton mutu ni pakubasion di parartaon dohot administrasi ni Huriai. Paunapon majalo laporan pertanggungjawaban ni Galup Dewat.
Papi tu hopacahaton lapor taringot tu pangulaon. Statistik doho keuangan ni huria tu padita resort doho tu rapot huria. Pawaluhon mengaramoti huhut mengevaluasi pelaksanaan pengiriman niak kepilihan kewajiban ni huria tu pusat marhite-hite BPSK songon naung ditotopod 55% sian ganup pilihan na masuk tu huriai. Nunga dibagi hamu laon ni huria obar tu aturan-peraturan dung amandemen paupaton na manukun maaun waeng di hamu amang. Naulo do hamu mangaradoti ulao songon nau pinajojor nakin. Di bagasan goar di bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni Tod di Porbadia, mewakili presesa KP Distrik 5 Sumatera Timur, huojakon mahamu, gabe padita fungsional, uluan, huria HKBP Resort Marihat, maringanan di HKBP Marihat Ulutuaon, dipargugui, diurupi, ditugu-tugu jala dipatau Tuhani mahamu, mangulahon ulaon nau pinasaha Tuhamu sadarion dohot keluarga. Dihamu akamanami nanami dohot saluhur ruas ni huriata nunga ojak sadarion padita bonar sitorus MTH gabe padita fungsional songon uluan nai baru laho menguduti pakubasion di huriaon alani jako kamu manasida di bagasan holong dohot lasni roha tangya kok kamu manasida asa dipatau tu hatta patulucon lomo ni roha ni Tuhani di huriaon martang yang mahita ali Tuhan di batama uliate ma di pasar rohanami tuho ala di haulong iho do huriam marhite-hite parsurum diak kana posom di halacor rohanami do ala naung ojak na posom sedarion lahu menguduti pakubasion di huriamon asi baroham mana mangurubi dohon na patauhon na pasom makubasi ulaw na pinasahat mutu na sida di huriamon. Pasu-pasu manag keluarga. Asa parsidohot gabi tidangi di huriam. Amen. Pinasaha ma hata patujulo sian amag padita bonar sitorus dohot keluarga. Horas madihita sudiak kamang do tinang. Adong dohata ni napistar namangot dotson. Dukku husip nakin inatta. Balige do to basa. Tarutung do tapanuli. Nakpesada hami si dohata. Sudi mahita dapotanuli. Nahu parsanga pihami. Amang padita resort. Mewakili Amat Tapareses Distrik 5 Sumatera Timur. Nong mga lihog gugu dohot lasni roha ditemu pisa lumubima di pangojak konon nami diari sederion. Adorakso upasahat tu hita taringot tu identitas nami mau lihat situ tuma diamang padita resort. Margugo mamang lahu manguluhor resort marihaton. Manugunugu hami mangaleho sumbangsih akan rumikot. Ditong-atongan ni perdagingon lumubi mapartodion sa resort. Ima marihaton. Songot jamitan ni amatta padita resort tanak kinin. Dangalani gugu lahu melayani di pelayanan do penatalayanan alaitung gugu nasihat tuhatta do marhiti tordina to di Porbadia marsanga matuhatta lam di pasu-pasu ma amang do keluarga amang padita resort di sop na padua honak kamang do tinang perkenalan matutu ia ahu
Padita bonar sitorus. Molo sian segi pertuturun bonaniari pardosi tuat di bangarna. Bona tulang pardosi tong tuat di bangarna. Tulang rorobot sianipar tong tuat di bangarna. Nah walap boru seragi manihuruk. Na tumubuhon inata boru ni rajaon boru lingga si raja uluan. Boru ni rajaon sian Tanjung Beringin Subul Pegagan sidik kalang. Jalahami sian persuburan asalna alai tempat kelahirakku di PTP N4 Perkebunan Bah Birong Ulu. Jadi tetap diba siantar men. Amang doho tinang 5 dihami di basa-basa hotu hapta dana. 3 Mei perempuan, 2 Mei bawa. Na tahun nasalpu siak kangat doho pai 2 bawa doho perempuan nunga tamat siap perkuliahan na. Nuaing songoni mamad dasor tanya kok kamu mak mengalului ke rezona dilangkap manuaing om mengalului. Na dua hon ima di Jakarta tong mak na mengalului. Na patuluho bawa bulan welun rencana wisuda ma di Manado Sulawesi. Na paupaton perempuan kuliah dupe semester onom sonari ima di Surabaya. Jalan na perpudi nomor 5 semester 2 dupe di Bandung. Jadi akamang do tinang songo jamitan amang pedita resok nakengani do. Mangilik maahu 10 jari-jari pasapul sedaho simbajujukku. Hubereng nakinin luar biasa proaktif nih. Inang pedita doh amang pedita di ngananon lumubi ma di pelayanan ni nasida dohot di bunga altar nakinin akamang doh tinang dohonok kudo sonari akka amang doh tinang hulak ko saulak nari dohonok kudo sonari ia inata tinggal di Sipahutar do jala memang di Sipahutar do hami memang naselaon di sido adong ulon ni nasida di puskesmas bahu manod dison 5 pitu hami sude bepada udah sude pitu dapur mak nah maksud disi dang adong pamili nami dang adok todong nami soholan hamu amang dohotinang parhaladu ni huriatta amat dapat ditaresot todong nami pamili nami keluarga nami di bagasat Tuhani na patuluhon budi pe amang otiknya dapola pe na patuluhon di do amang pedita resok nakinin dangala ni gogo alai gogo na siat Tuhani do dak siap pribadi molo sian pendidikan do amang kecil do memang hidupe di batu haptai dung tamat sian SMA negeri Sidamanik ba melanjut ma 52 55 sekolah guru huria si Poholon masa rupe di hati hai wereng di Kabupaten Simalungunon baulat ni dupe gogo sekolah guru huria tu si Poholon seneng roy luk ni jadi amang doho tinang di tahun 2000 sada sahatu 2005 simpel nepe hubain 2000 sada sahatu 2005 masuk mau GB S1 mahasiswa STT HKBP Pematang Siantar sempak donyan jalaliling dorap do amang pedita resort aledak ke amang pedita resorton mengajar tuahu ala memang kalas na buduk do iba saya pedita Dr. Rom tapu bulu do mengajari hami alai molo inangi ibu diajari doau 2000 sada 2005 dungi perpudi di pendidikan tahun 2010 tolu sahatu 2015 marsikola mau mabuk pasca sarjana S2 ima di STT HKBP Pematang Siantar 2 tahun sebulan di hati hai na marsikolai sahatu na wisuda
Ima mulu di pendidikan, perpudihian namo di pelayanan mak. Mulu di pelayanan tonggo kecil doi di tuhatai, maribak ko gogo ni tuhatai. 2 tahun mau calok guru huria di Bangka Belitung. Dungi muse 5 tahun maahu sebagai guru huria di HKBP si Pahutar. Di situ aku pajupang doh guru ni rese. Saya tinata tatak ma puskesmas asaruk tahe pa sikola honao ni narohakku api to hodu bu sikola. 5 tahun ma di HKBP si Pahutar. Dungi muse 1 tahun hurang lubia manginang sanga doa guru huria di HKBP sian tersawah. HKBP sian tersawah. Dungi muse dung marsikola lanjut 2 tahun mau calo pedida di Pahai Julu. Di Pahai Julu 2 tahun. Dungi muse 6 tahun mau pedita resort di HKBP resort Lobusikam si Poholon. Asa jonok tah itu si Pahutar nena rohakku. Tong mak. Dungi muse perpudi 10 tahun mau pedita resort di HKBP resort onat tukah perbatasan si Pahutar dohot pangeribuan. Lebih 2 periode siani. Dungi apalah perpudihian Roma serangan na positif. Sianak kadongan, oma serangan neng. Dang mampu iba mangihut to songon nabinan namang pedita resort doh lumubi pedita 5 juta di sodoh inam. Serangan positif medak kuboton norosianon. Ba mudah-mudahan madang arong ati amang doh tinang oma didok. Amang nabuhado amang. Ipa jojor amang pengalaman nih. Tiru amang jumar jamita songo pedita mangatur menurungi ninna. Hape nang mampu iba. Alani amang doh tinang selama hurang lebih 2 tahun hurang hipas do pamatakku alen wae ngasehat ngasehat alen wae ngasehat alani amang doh tinang dohonok kuma humurang doau di perjami tahun humurang doau di paredeon hapi hubigi nakinin edeni punguan ina ne duai doh punguan remaja na pasobulung luar biasa meliting jago-jago sudi senin narohak ko amang do tinang buhaman nonau hapi au hurang do pilis do suaraku tung pinakigejang akka pengalamani pengalaman dui anggo ke mampuaku ne duei nang di perjami taon nang di paredeon humurang do ale nang humurang rak belajar mahita do honok kuma omma apala pasik kopon habang malali marhaliak kaliang lam tagugu mamangula doh martangiang unang ngadong hapor siauta akan amarniang. Terima kasih. Boleh tema dia mang padita sitorus budul mahamu amang ngabui hamu kudul. Pinasaha ma partikian. Tua mang padita Robert Hendra Simajutak dot inang pasahaton atau pertandingan.
Pesan saya yang pertama ya, ini secara umum. Pertama kepada para lalu. Jadi saya sangat berharap para lalu kita ini tetap kompak, tetap saling membantu. Tidak ada yang sempurna. Yang kedua, kalau boleh juga saya berpesan kepada jemaat secara umum, tetaplah amang-inang semuanya, kekompakan itu tetap dipelihara, dijaga, bahkan ditingkatkan perhatiannya yang antar jemaat itu saling mendoakan juga, dan khususnya mendukung semua jenis pelayan yang ada di gereja ini, karena kehidupan gereja adalah kehidupan bersama dengan Tuhan. Begitu. Kasihnya kepada kita, terlebih acara hari ini berjalan dengan baik. Di sini saya, Joas dan Tante dan Abang Timo mengucapkan terima kasih kepada Opung Pendeta Resot, Pendeta Kolan Pak Pahan, dan Opung Pendeta Borus Naga, kepada Amang Inang Parhalado, kepada Opung orang tua kami, kakak abang dan teman-teman yang sekolah minggu, serta semua jemaat. Joas berterima kasih atas kebaikan semua jemaat Ulu Tua untuk kasih sayang dan cinta kasihnya sama Joas dan Bang Timo selama kami di Marit Ulu Tua. Kiranya Tuhanlah menambahkan berkat buat semua jemaat, dan mohon maaf atas semua kesalahan kami, dan mohon doanya di tempat kami yang baru buat kami keluarga. Dan selamat melayani buat Bapak Tua Pendeta Bonar Sitorus dan Mama Tua. Sehat-sehat selalu dalam melayani. Akhir kata sekali lagi, terima kasih. Horas. Dah dulu lagi. Ya, mulai tema imanakin sian anak nami si Joas. Mulai tema di Tuhata pardinggan basai na mangaramuti hita di bagasa tikion. Mulai tema di amang Pandita Resot, amang Pendeta Kolan Pak Pahan, na niutus ni amang preses lahu manguluhon acara di bagasan sadarion. Suang songoni Parhalado sian Resot, sian Maria Ulu Tua, suang songoni nang selamat melayani mak di amang Pandita Bonar Sitorus, dohot kakak, dohot keluarga. Nian dangat citangis inabidu tuau. Alai dang buidang. Uduk tu amang Pandita si manjutak sa sitong na perpisahanon ukaci du dia unik kutahe bahasa ala masa dua dia umarta ding hata nik kutahe di Maria Ulu Tua gabi hui ngok maburu ni amang situasi ahan ditiki pindah au pertama tu sondo amang ido ibana sono ala tiki tinggal hon kalas tuluis ni manang kalas sopat alin waing nunga karejo puji Tuhan medo ibana tuau kalau tahu aku tante datang lagi ke Maria Ulu Tua takkan nangis aku ini bana tahun 2005 lalu nuaing pega bisongoni mak molotong do HP roa tu Maria Ulu Tua dak pola tangis au tahun 2005 hinar aku
Dak pola sudi haruar iluku. Tong do ikut sisa honokku HP di tahun 2025. Aledang boy songoni. Sude sakap ni Tuhan. Jadi memang mungkin adong do penaso maboto. Di huriaon do praktek paduahon. Tahun 2000 sada. Sahat tu tahun 2005. Jadi 4 tahun au iso di huriaon. Bahkan tikiroau do amang padita, bah jabuku na julo iturniku do. Jadi dong roes kan amang pandita robe tu son, udo do tu amang padita. Au na mulak tu jabuku dah udah. Anggoho na mulak na memulai pelayanan mak niku. Alay ang gua na mulak tu jabuku do niku. Alana di sini doa praktek paduahon. Di sini doa siani doa jala di parboha ulu tuan doa menjalu penhabisan Bibel Pro tahun 2002 di HKBP Padang Bulan Medan. Borhak dosia kuriaon menghantar au lau manjalo tohonan Bibel Pro. Godang do tutu kenangan di huriaon. Jala godang do kanauli. Nau pakila lahon di huriaon. Dang tardok sa sitong memang jono do siatar, Tambun Sari, siatar rodo. Tapi saya merasa bahwa saya akan pelan-pelan jauh dari orang-orang yang saya kasihi. Ido bina boleh kamu amanginang, songo dia dang nahudok au bagus baik, sude alani tordi do songo amang padita. Alay sewe tong masong ni, au na mula 7 buku do. Berarti kalau saya pulang ke rumah saya harus membenahi, memperindah. Jaladang adong pola, halang ni roha diau, lahu mambahin na dinggan. Ala mulak 7 buku do au. Saido na lopok tu bagasar rohaku. Jadi di tahun 2020 sada, sahat tu tahun 2025 on, 3 tahun, 8 bulan mak, muse rap di son. Mau lihat mak, dia karena tua-tua ko di son. Dia kanggiku, ibotoko, sudi namar holong ni roha di hami. Mau lihat mak di haburjo muna, manjako nau, songon keluarga ni pendeta. Jala saido hudok, alahiado, adong nasala. Tiki baru saha tau tu son. Diri pudo harwa auluan. Inang melapor jo inna tuau. Ahai niku. Buado tahe. Taringo tu naneng merguru maluon. Adong neng mendaftar inna tuau. Adang au bihamang inang. Uluan di huria di si. Keluarga do. Jala saido hubain. Saya di sini hadir sebagai keluarga. Nangpe tohonan Bibel Froi tutu ape tuau. Dan segala yang bisa saya perbuat saya lakukan untuk marihat ulu tua ini. Atong aka manginang hurian itu hata sahalinari moliate mak disudi pabayan muna. Maria ulu tua ini akan menjadi kenangan selalu buat kami keluarga yang tidak bisa kami lupakan. Ya, tahun fotoku tahun 2005 HP dong do ditampilkan. Takas do pe pasahat inang opung nadia, inang Mei tiki. Pabor hatonau neng pindah tu Pasar Rebo Jakarta, sianon. 10 tahun nau di Pasar Rebo di sadahuriai mulak muse tu parsoran nauli. Isi do pe nang natua-tua itu laku. Lau sisima perkenalan, adong na baju na botar nakin. Nggak dia nakislay na baju na botari. Iya, na rame-rame nakin. Sekali lagi, ke depan mundur. Lagi. Yang duduk di depan rumah, Iya. Yang tadi, sorry. Yang duduk depan rumah, bukan. Oke lah. Yang duduk di depan rumah tadi.
Oke, Mak. Jadi, Ima, Oma foto kenang aku tahun 2000 sada 2005 Mang Pandita. Di Pamora Amang Pendeta Riwanto Silaban, Sian Huriawan menuju Pasar Rebo Jakarta. Jalan ngurak salau opa angkok tiki pataronau to loke PMH. Sampai suku-suku do bar loke ti pikir do na berangkat. Tu Jakarta ina. Tapi opa angkot, tapi dua halak do na borhat tu Pasar Rebo. Jadi Om Mahurian na jolo tahun 2005. Utinggal ho di son, moliate mak tersimpan dope kenangan ima tadana, anggo hamu Maria ulu tuai tetak do di rohaku. Dohok potoi hu simpan sudah 20 tahun saya tetap menyimpan. Oh mane, neng borha tau borngin nai iko di sodo hami modo minangin na mando ijabuan silahkan niku. Jadi moliate maka manginang jala di huriodo hutada kekasihku. Amang Pandita Robe si Majuta. Jala hamudo gumodang. Gabi padumuhok kami asa saut. Kan ido kan? Ido. Hamudo gumodang asa saut kami. Marumah tangga parsaripion nami. Jadi memang tidak terlupakanlah Maria Ulu Tuai bagi kami berdua. Jala terus mawingot kami ih. Di tonga-tongannya kapakobasyon nami. Akhir kata pasti dorong ahurang aku. Kesalahan, dipakatayon, diparulaon, bahkan mungkin agak sedikit tegas saya berbicara. Alai sudenai tuakan naulina denggando. Moliate madihamu Tuhan ma mangaramoti hita jala mamasu-masu hita saluna. Horas. Mulate makamang nyang sanai horas mata saluna. Nah, hormati Amang Pandita Resort mewakili Preses dohot tarumubi inang Pandita Dr. Dewi Sinaga nagabe inang Pandita Resort dihita suang sonima nang sudi akka amanami nami sudi parhelado do keluarga Parjulu selamat datang ma di Amang Pandita Bonar Sitorus, abakku, do kakakku di son, muliate mak, omma hita, abang, dan adong anggo di Maria Ulu Tuaon, patar do sudi, dengan nomor buni-buni. Andon lalau ni abang do, songon dia ma haburjuan ni Maria Ulu Tuaon. Serap melayani mabang dah, do kakak di sana teh. Kamang do inang, muliat itu hatta. Ditiki marpelia tujuh nakin hubereng sudi. 97% jemaat HKP Maria Ulu Tua hadir pada saat ini. Huboto do. 100 dulu kakak, tabaau 100 opak kakak. Dan murung kakana, alana bergati mahamin non do abakon. Saras opak kakak, huboto do sudi hita, huboto do pergumulan muna, ganup keluarga. Jadi kamang do inang, video sinak kirani, ada kuripu na iso ditampil lo pada saaton. Naleati boha nina par multimedia teh. Jadi upang hidup video ini boy ma di share turuas. Lai marah hatak kuat tu kita kamang do inang. Andom mai pinagajang iti keramata amah dangi. Ima hatak ku tu hita ata pertandingan. Alai macai rekod do dohonokku. Ditiki merjemita aparpudi sian langgatan perjemita non. Di parningotan hana naik ni Tuhan Yesus. Sudi du hamu jozor hutang yakon. Hugowar du sada-sada hamu. 100 opak kakak do sudi pergumulan muna hutang yakko tu Tuhani. Jala ima nabui tadi kodokku kamang do inang tu hita saluna asa toktong semangat dameroha wilalado haburjo munai dang adong uluan pida uluan huria tetap ada. Napida Pandita Robert Hendra Simanjutak do napida dan keluarga.
Na Roma di Tikion Padita Bonar Sitorus do keluarga. Uluan itu tetap ada, tidak pernah ada uluan pindah. Alani songon jamitani amang perterso nakin napatuguhon rohatta sudi. Iko tetap do mardalan dinggan. Yesus Kristus do uluan ni huria. Ula-ula na dohami, ula-ula na matolpang, na posona dohami. Nalaho patuluson akka lomo ni rohani tu hatta di huriaon. Alanya kamang dunang haburjo munai, dukungan munai, sebetulnya di video nak ngalengkap ate. Ngalengkap haburjo munai, dukungan munai, tupak ko basiot di huriat tahun harus ditingkatkan. Harus ditingkatkan. Harus ditingkatkan. Hasadaun. Jalabarani doa amang padita abang kurison mendok. Huria-huria sekitar nadong di son. Memang mengakui kekompakan nih HKBP Maria Ulutua. Martoba aja kita. Sitohodo nahodoki. Sudah dia mengakui. Kalau memang kompak-kompak do nasida selalu na amang. Jadi tetap mayate. Program di Huriaon kita sama-sama melakukan dari awal sampai kini dan akan dilanjutkan lagi sampai jangka panjang. Atia kamang luinang ngadenggan tapa uli-uli. Baik program Huria suasoi nang pembangunan. Molo parhapengon terus dohita transparan dangang nahulip. Sentralisasi sejak awal, sejak pengirian pertama hingga hari ini 100%. Dangang tak potong nang usah peser. Sudah marguar pilihan. Bahkan adong dope plus najak kita sebetulnya. Itu topo modong akau lo terdidi, ima guar anggaran dasar segala macam. Hudok do. Nangipe dikirim sentralisasi. Itu kamang doinang. Transparan do di keuangan. Suang soni mah pembangunan kamang doinang. Transparan dangan nahuli. Sudah mendukung. Anggo songon yang patanakin saldo jangan tanya. 45% dang cukup. Alai mangula to di. Lobisian 45% ini gumudak siani nepe ulau terus do adong ulaon di Huriaon. Bahkan marhite kepimpinan yang cemerlang sian amang paditersot saresot hita dakya ketinggalan Maria Ulutua terus mendukung. Iya. Iko dipertahankan nanti kamang nangate harus pertahankan. Molutua kategorial annomea tia kamang nang diramatama. Alai molotung adong nanang mula ano parjolo masih tangyang ama ita. Sotung sigah kita ti. Buhador aku meninggal namangi tidak. Jadi ina maradohonon terlumoi ma pembangunan. Mungkin buhado amangon ala baru periode pembangunan. Jangka pendek dungayulau nasida. Jangka menengah nama dok jangka panjang. Tapi barodo nasida. Ay buhado namangin na. Bah, urutan ni namang urutir no ni namang gatio ni do. Ni do. Ngataida senior hudo abangon di Pakobasion saya tidak apa-apa dibanding abang ini, abangku ini. Dungahya abangon paditarsot. Auso sono dope kamang doinang. Ido. Jala di pendidikan pe tumi bodo abangon. Jadi pos roha ti kamang doinang pos roha. Alai songon jepit nakin molo dang tadukung, molo dang tatangnya ko tutodi dang adong mangulay. Iko di pasada tu di ido hita sadu nak kamang doinang. Ya, jadi pembangunan BPH suang-soni manang tim aset segeralah amang aset-aset gereja kita ini segera alana songon edok ni inang nakin Maria Ulutuaon memang kenang ado di hamid tu sodo martadang mardala pak do sen HKP tapi na Ulutu so martadang ido
Rodo partapen nauli, hami paranak hamu parmare ulutua parburinna. Itu kan? Itu. Roma partapen nauli. Malodo guru nami marjamita enna. Dangolo telu parmare ulutua. Bah umalo pebile pro namin na kan? Atong tajodohom manasinana. Itu benar jodoh hami ati kamang renang. Jadi hakai mari ulutua tidak akan pernah kami tinggal karena kamang do inang di tangi yang do jaka dukungan. Ido. Jadi ini bukan perpisahan. Alai kondohonok kudo martading hata secara bertanggung jawab serah terima jabatan tu abakku dison seniorku Pandita Bonar Sitorus selamat melanjutkan paku basio madi abang do kakate mulai tegudang dia kahahurangan kamang doinang gudang hahurang aku gumodang do hahurang aku sian halubi aku debatama nama arawati selamat tinggal Horas. Kami warga jemaat Gereja Mariat Ulutua mengucapkan banyak terima kasih kepada Pendeta Erkanas Majuntak beserta keluarga atas pelayanannya di gereja. Tapa ujung majo ular tanon diuduti penguse selaiti. Alani pinasa ma partikian tu sahalak utusan di ruas alai intinai ma ala adong do penor ramatama. Dos marohamu nakama. Los mangarari manon sian nami wakili perhalado laos pasahato naka nauli naringgan. Salam. Koras madi hita salukna. Ama minggu madi hita salukna. Perjulo sahali madok mola tedo hamisian utusan ruas Mariatulu tua tuamang Pendita pahan selaku Pendita resort ima nagabe rotu bagas namion nalaho patopahon acara temu bisa manak sertijak las di partikianon marhite hatani debata dinok pinasa munak kinamang asa gabe bui bohal di amak Pendita terlumu bilih hami ruas masai denggan nak kinamang sayang gak matutui gabe batu jahan bui dalam nami lamu manada di harajon ni debata dia kapasopasuna di nokku jalo hami nang hita ganuk bersada-sada molotuk kata mulatve nabuhi pasat tami molatema dia mang Pendita pak pahan Pendita resok nami jadi dia mang Pendita nami Pendita Simajutak molongi jolo aung goi puri molongi habirang aung gosiam molong nalau aung donaroamang jadi songon dia amang sering gua amak kubereng katakan sejujurnya jangan ada dusta di antara kita dari sianak kapabe namun anak kinamang melalui video molau songgok doroh aku nak kening diunjuk kau godang gua kana batuanya alelas roh aku masuk doran notu Metro TV ondok TV One marah aku tepuk tangan dulu sama Pak Majuta. Jadi dia kabangulah homo amang doh inang dari dia kasababet muna aunggo hatani na watu na maddo silam la muruk silam la toba danak akasikola minggu pedang na marugutun ruas na bagodape selama amang do inang dison saluhut na marlas niroha jadi amang pabor haton nami mahamu onggo hatani nama tua nama dok permisi comang dah sawotik ima caboni ne hubungan di robia pinggol tubuh di nahordo di tenang honna molo hubige kabarang bisik-bisik ay bohado amangon ay toy seperido nai seido studio neng makoko amak do ina
alai maharoa pareta sian epurus pusat merhito pareses soksongoni amang pendita resot paduaing baikon aturani duhutonota borhak mada makapetusan. Jadi hami pe dak pola ngai patorang amang nakining memang las dorohanami selama amang do inang kami jabat di tapeno di meretulu tuaon los kota nami pe ngaujak song napinatorang inang nakin 2 hari macam meretulon. Jadi dohonoku mahatatemu bisa ado teh bahasa Indonesia nomor do. Kalau ada jarum yang patah jangan disimpan dalam peti. Kalau kata kami dari ruas dulu tua yang salah jangan disimpan dalam hati. Kalau ada tepuk tangan, kalau ada sumur di ladang bolehlah kita menompang mandi. Kalau ada umur panjang bolehlah kita bertemu kembali. Jadi molo hata-wata ngah asana pura siamogang kuha berihatokuan molong na hurang denggak kita masih ajuan asa garasi teluk-teluk ngetong berdagul-dagul molo dong na hurang saya tu hatama nama ngapul-apul ate emang. Jadi partikiano ido na hudok nakin molong selamat jalan mayamang na purat tano-tano rangging masih ranggongan badatai pada udah tonditai masih gonggoman songonima molo hudok aong naro aong nalau aong naro perjulo mau mengenal hondiri jote tu amak paditaon lalu deson awamang margaku si jabat do wala butorus olo mang asai bota makian do ate bang olo jadi maulate mak dia amang lasrohaku saluhutna hamu kasih juk hatani di batado sayang giat matutu di parodak ni amang dihura nami meretulon akan nauli akan adingganima asahata punak ngisi bagat dingatong didoluk ni pardindingan horasma amang penditana baru dihura meretulon asal mahita dingkam masih peringiri. Jadi lau partikiano di ala pertama do memang selama bergabung ma di amang ate di tanah. Jadi asa sidung aku masihan ruas asa sah masulu tinogo tu pon oh sautik naik hape. Jadi daun tuhamu do amat taraja inata suripada ruas salukna na berpartisipasi di namangulahu kita di temu pisang saluhutna gogo doa kasubbangamu doh nami dosa pengurus maulate di kamu dia kapangurus ya mune giat terlaksana asa bagot nawar hatto menegata di rubian horas mahami akka pengurus negara jonna panjalo saya tubuh masih kakni sakita salukna ruas na mangalean songonima jadi ujungan nami ma asasa sulu tinogo tu podan ne tigaras tohod dotong di rodang bulan nunga sikop acara temu pisah noaing nok pinasahat ne amang pendita pak pahan tujulanon saya sahat mahitau lutu panggawean jala horas hu matong diramoti Tuhan tepuk tangan horas boleh hati mak dia masih jabat Roma 7 sude akka do ngaparhalado alai sahalak ma madok kata Pisong mahita iya sude parhalado mariato do tua asa las isut tapasahat songo cendramatan alaho si pasahat otta tu amang pendeta RH Majutak isuk kita iya mole atema dituhatta mole atema di partikian naulion imati pong pisa naong tapatupa isuk kami jongjong sian parhalado nakaningan ngadong madohata sian ruas ni huria na parjolo donon nami do tu amang pandita resot nami wakili sian pareses mulai te mamang takko basyomu ditemu pisah
na natapatupa di bagasan tikyon holan madok molia tedo kami amang tu amang paditarisok suang songonima tu amang pendeta Bonar Siturus MTH selamat datang mamang, selamat bergabung ma di ruas nang di Huriata Marihat Ulutuau, selamat melayani mati abang dah suang songonima di amanami pendeta Robert Simanjuta do inang Bibel Purwati tang pola gajambe dohon nami alana adong don non acara ramah tama amang disuduhani parhala doni huria takas di bakko basiomu na 3 tahun 10 bulan on dinggad do bakko basion nila amang dision do akaryos di huriata suang songoni kekompakan ni hita kaparhala do na adong di Mariat Ulutuau tangya ko kamu maamang hami na kamu pitangya ko nami do tu inganan tabun sari nalahoy inganan muna hamu pitangya ko kamu mahami songo parkalado asalam tabatu sadana hami parkalado na adong di Mariat Ulutuau amang mulutung pesong onom padok nami tu amang anon adong do ramah tama adong do sipatu paun ni huria natakas di rapak huria via dong di songon di dok na tua do si dohonon nami titi do na tunopa jadi manis do yang kotempa oti society non na tempat pahami sian ruas ni huria dohot pangulan huria saya gudang ma yang gopinasuna menang bereng amang geleng na holan ido si pasaton nami tafasaha ma nahobar si pasahatotta upasatay ma tuwin dahara huria jadi ini nama langsung tajalang ma asa simpel iya dan pola be alusannya ya dung di jalang itor hudul manguse tudulan nabi
Dia mua kamang do tamu kenang nunga dingga bemerdalan acara nama dokata sian buriata do siap perhalado. Toktong ma di bagasan holong dohot nama sitangnya kita. Di napa burhato nama padita Robert do keluarga. Dohot nama Jakko nama padita Bonar do keluarga. Sahamatabi ni amat tapareses do sudi parhubas distrik. Saya tuhat nama sumasu akka pakubasyota 7 hari. Alani tapa saya marohata mengunjungi parminggota Maret de Mahita nomor 700 ono pulutolu Rim Mahita Jongjong. Ale di batama nami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut sileo-leo na dinggat do na sa ulibasa na bauliutus. Upasahat tami masya na nilihom itu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihan patibul kon harajaommu. Di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalapu tadahami godang ni sileho-lehom itu hami. Salam girgir kami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di bata nami, di bata ama anak dohotod di porbadia. Nabadia doho jala gok hamuliau muliat Portibion. Pinuji jala pinasanga mahoro di saliling-liling na ala asini roham nauk sahatu hami dohot tusude huriam. Marlas ni roha dohami nuaing ala naung di papatar jala di patadahoko tuhami hadiriyommu. Holong ni roham, asini roham, labas ni roham, hasesani dosa, hanguluat sogot, arta silehonomu sogot, rodi uhum sidabuomu sogot. Naso habilangat do sudenai ay naso dung niat tusan ni jolma di patorako do tuhami. Naso dung ni dan ni jolma di pataridahoko do tuhami. Naso dung di hasi holi Portibio di buako do di hami. Naso tarleho Portibio di lehoko do tuhami. Alani upasat kami batuho daging nami, todi nami, roha nami rodi saluhut na di hami, asa patauomu hami tu harajomu na di Banua Gijang. Odo manoppa hami ubay tubuh hami tu hasianganon. Say topa jala pay baru mahami asa tubuh hami padua halihon. Jala gabe partohap di hasiangan na rosogot di labung mi. Naudug jala serep do rohanami rotuho mangaleho rohanami say bay mainganammo. Say homa na mangula jala margogo di bagasak kami. Say paujung ulaw na pinuk kami di hami. Nauk sinahapanmu goarmu tu hami. Nauk tardidi hami tu bagasan goarmu na badiay. Asa hami di ho jala ho di hami. Sa ilam tanggali rohana buruk siyak kami jala soluk kor rohana baru tu hami.
Asabadia parangen nami pabuan ang mauliate rohanami tuho. Saya pargugu imahami asau parang ihok kami sudenan idok mutuhami. Pabuan au tutuhami akana mu jalapanea dihanguluas cugut. Saya payat barita nauli dihami. Asado pargugu nami. Sadiling hubolut sami hasianganon. Saya patugu haporsyaon nami marhite-hite tod di perbadia. Sahat rodi hamatean. Asa sahat tami tuho amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ale amanami na di Banua Gijang. Sai pinorbadia makuarmo. Sai Roma haraja ommo. Sai sao malomo ni roham di Banua Tongos songon na di Banua Gijang. Lehuma tuhami sedarion hangulua ciapari. Si sama dosa nami. Songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakut Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakut Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor hon madamena tutodim. Marpoto maju